Kosom nang kosom nang le dun rok le don tame okay me so kali views. Hok le video selam tame labang pen hok paklang ponlo lapen. Laso apot hedi bang tu na juju. Kopi abag lo lake langmepik an pusi nangpu pure ne thanlo lake neli tom tom non abang ke yo. Lunch kori tang ra jat pen non abang ke dampo jalo ke nangpaklang ponpo nangle tha. 1 kilometer ne do so dak pen helo hedi. Lasi non dampo. Lasi nanglang ponpo neli nangpaklang ponpo de. Non abang bus te thapo kejui dampo jalo nangpaklang ponpo nangle tha kejui dam along tame nanglang ponpo lapu de. Bus te bus lo helom se. Koso bus nangpon ne. Chitine dalo yo. Sar tame damlo tum pen bus along si dolap lo tum non ena tum dolap ne. Ito abang group ano lake Karbi temang selo. Non dambomlo lapu langbom de ante lahai no yo hotel ke. Thesoli. Wow. Don tom lalo netum non dam ya bus lo, Tebokhat 1 kilometer ne si do tho. Inut along si kakevet tho. Oi, pine bus fare hedi. Wow, langtha don tom yo, kangtui so arelo netum kevang non athak hedi kejui dam he. Langtha yo, hem te hem lo de. Angsong si dolo non netum hedi. Wow. Langme sano. Simla pirthe lo don tom yo. Wow, nanglitum ta vang nangjuinon dak ho. Oh, ringsam doplo. Angsong si si dolo netum non. Angsong si dambom lang yo non abang ke hedi. Oh, don tom non abang yo bus stand man sun aja aja non ako dak angsong nangkar do thu. Konat dam ne lapu athak bon ho. Oh, hai ke-ong monit. Wow. Hello. Kedam nok lo don tom. Oh, hai. Simla lo so me me theke. Nice. Oh. Da, da, mang da. Angsong lo dam pon non ne. Jo, don tom bus stand man athak jo. Direct hithi puri phit. Hithi hedi, market he. Jo, direct longphet lo. Wow, jo suke, ong non tom langtha. Arlo bom sop lapu inglong ajo ansi market tame dolap lo hithi anta hedi, jo. Mane dak ke plan upu ke ave se avelo mate de. Dun sarara, Diphu anglong an karlu lu tangte le. Itum ta ingtang olang non ko ke. Lanvet inglong ke arlo krai. Pi amondir lo ne don tom alangtum chardom ver arnam amondir bon jo. Non dak anang le lo. Angsong lok sina arlo bom lang yo. Ke, oh, monit ta yo. Kopi tong dam ning ne. Non ke. Angsong arlo po angsong kopi tong phodam ne mate sop lason hithi angso lo bon ho. Bang toi le yo. Delhi ta dam lang de. Itum ap team tum ano yo lake. Ajara cha. Nang nambom vangbom kechevan kepon ega thabo lapu bai kardik pon hupi. Nambo hormu bang keme keme theklongbom mati di namponbomlo mo hapen chevang sa koi duk dola. Hapen vang si nang nam ning mati di latum ta. Jo. Ador kom o sop ta dress makata di. Oh, sana yo, nang bandi, bandi van pining ko mati, bandi yo. Nam lo aprak. Jo, don atum lake, arloso atum, mane hills king of lahai hedi yo, kimi suso di yo. Ko-an ano ne price? Lang ne neli, ang thanpo ko-an ano price ke ne. 1500 ha? Oh, 1500 pen hedi, ake kom ave tho lake. Arloso atum king abang chalo hill. Wow. Kimi suso ali yo. Dress mepikpik don atum ladak ho. Mo dak kami aina do yo. Aina along bete photo chik lat lepiklo. Non dambomlo yo, latum ta dress kenam hanse ekdom akulat kulat, ehin kelang, ehin kelang, arvi ar-e lang lap ano. Ingvai pon laplo, nam pon lamo dah. Karlo sop jo lapu na ke pudum pudum angse. Chonghoi lane. Ho hem ke-ong hapu ta lok chaplo. Wow, don atum yo non ke angsong anang lelo lapen angsong adolang yo. Karuning, oh, narlu loilo. Ke, oh. Lapen angsong an dam mate views nangpaklangpo de nelitum hedi. Angsong an dam ini dam de ne non jo. Party ta chinghong bomlang chekak laplo. Dak pen ho views. Dak pensi nangpaklangpo. Dam mate. Damang lapu pen ho damang dukrang ho. Damang ho. Garden bon di la ho. Jo, don atum la nelitum yo la pe kar-om chonam ponji pu bon non la ajo kechi-um pon aphan hedi. Train along aphan hedi. 250 tho la isi alongsi. Jo, dak arloso atum akulat longlo lake. Neli ke inutvet latum along lok si jutlo lapen tu la ma plam ho. Oh, belek ke. Ke-ong ta ke sam adim pinak lo mati di sop kar-om neng ape hormu angse. Jo la ke-ot me thu ke he. Arloso atum ape si langdun are lo. Yo. Neli tamo pen neli alongsi chohang loklo koson ne long ne longle ne kechobai loklo ti lasi. Aho don atum thero he ke-ong building ajosi. Ke-ong soli yo. Aho ke kachirikap lok lok lo. Latum na nam sop yo de. Akulat len mong si ekdom lut lap yo. Kangvai lok lok dress si ne bang video selam non lok cha ho thero he cha ho. Non dak si dampo yo, dak park bon yo. Athak pen jangke views ta me nangpaklangpo, non lapu pen si dampo yo. Don dam yo, non bang ke angsong arlo bomlo, pen dak kulat along hadi, hormu nam er jat pen, la nelitum nam er jat pen non angsong si dam bomlo yo. Kopi hani angsong do ke Jhansi ka Rani pha. Jhansi ka Rani Park. O dak a pine do di. Akumlin ta me do di dak ho. Oh, non akumlin thekdam longpo. Wow. Angsong hoi lo non bang ke ako nangpaklang ponpo de, angsong dam bomlo yo. Jo, dak signboard do. Hindi pen si to. Oh, la. Oh, ke pathu. Oh, arje me me de. क्या बोला तूने? Dilep lapu ne pali yang se mondi lahai lo do ho. Pichong hoi lo ne dak ke. Kiri lo don to. Oh, lake yo, finally. Nangle alangso. Athengno bang paklangpo de ho. Park do. Ba, monit ke-ong keje arle. Yo. Kelak ong lo lam ta ningje hek thadar lo don to. Angsong na arlo krak ma de. Jo. Wow, arni ta turing sa. Jo, lake athengno pen lo. Kelang meso le, akumlin ta me. Selam pa akam ma de. Jo, don tom langtha, angsong a-views lo lake angsong bo, lapu ke market angse lo. Dak Jhansi ki Rani Park along pensi neli dak shoot bomlo he, video bang. Jo. Nang sop hem, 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 hem angse lo jo lake yo. Lake akumlin lo yo. Kelang meso le. Tanwal otan jile. Rek achepe lok ya, aso han hedi, chelana lok ile. Chingono o, aso aphan he. Oh, pil dak lo, dak pa kangni le po ako. Oh, thai po de ho, de. Oh, atum yo angsong si nangkarlu. Lapen jo ke ba, mo pen ho dak park along pen hedi. Hala Jhansi ki Rani Park along pen non jo, lake church lo. Kethe so li lata. Oh. Oh, monit ke-ong jo keje arleng he. Langtha. Kejui a-place pinak apot kejui arleng vangpikpik an. Lake church lo yo. Oh, lak thulap lo. Oh. Oh, hem ta ke meme. Oh my God. Kosonsi ne dak anai lerok lo. Ne mena ta. Chasurit thu set ano. Ne life along ne lason vanglo ing pu chini ne he mena mase. Anta nangle dunrok lo yo, pini an ke. Oh my God, hapu a-views lang mepik ini yo. Views nangpaklangpo de don to. Jo, lake Mahatma Gandhi lo don to. Mahatma Gandhi akumlin ta me do. Hu lahai ke yo. Hu labang lo bo yo. Pine pu ke Indira Gandhi a-statue he de. Lahai. Kai jo, lapu neli ta me vang jen jen ta lo. Kangsam kedo me he, do me ojar kangsam bo ta he de. Ko la pinu atum ke theklong le dar bo. Theklong lo ma dah pu views lang non he nang da. Nang ke dak traditional dress pen chiklik ran titi bo yo. Che chingchoi lap an lo lake netum a-party non chetong ada lo yo. Views nangpaklangpo. Oh my God. Langtha. Oh ho ho. Netum angsong sisi dolo don atum non hedi. Langtha views. Chiklik nok lo lo yo, dak traditional dress pen lapu ne pinu tame, lapen hor pu nini atum ta lo yo. Non dress chisek dam bom lo atum tame. Keme the dak he don atum neli live vang pujalo, Facebook along, pine net kedo sita hedi live dam mane monit ongthu ong hedi kiosk abang hedi. Alo alam abang ke lasi nangpaklang net vang ne delo. Dak yo la Indira Gandhi akumlin along si do non. Latum bag ke ne has nang pisek lo yo. Latum photo chiklik lang ma latum. Kosom nang kosom nang le dunrok le don atum yo keme so kali views te ke wow kangtui so kali. Ha, aber anta hem do yo. Indira Gandhi akumlin lo tho. Jo. Ladak si dolo, monit te monit lo yo. Arni leke so, anta, mane, phangok si phangok lo ladak ke ho. Dak ingsamung mati hodi. Jo, don to, nelitum a-group tame photo chiklik lok lok lo yo. Ne tame chiklik ala he. Views kelang me ta ga, bilang ta. Jo. Wow, views keme ta ke. Monit dopik ta ho kejui arleng hedi, mane akhelo khelo pen kevang atum kejui atum dopik an. Neli mo pen aphi ta, aphi pen tame nangpaklang lo mati di, lapen non tame nangpaklang. Jo. Angsong sisi dolo nelitum hedi ta ho. Oh, ghura ta inut along 100 rupees to, ba nini ke arlu elo yo. Jui ekdom nane adi, mane foreigner country nang nak lo yo. Sita kalilo lake, Simla, India along, India along masi dolo. Wow, chethap alo, 100 rupees. To, thangthelo. Jo, chethap lo lapu nini tame. Phere ong si bubong la ho, hala ke dam lok lo. Chalo khura. Chalo khura. Jo, chetha lok lo. Don atum jo, kejui lok lo. Dak ho, insam do komat. Dress lahai ke-en tame hedi, jui me pen lo lapen. Labang ke nanglitum nat theklong lo, lapen chini lo, ilitum Karbi traditional jarong hedi. Nahok a video, ne nahok le video selam tame labang ke nahok apaklang ponlo lapen. Laso apot hedi bang atum arjuju, kopi a-bag lo lake langmepik an pusi nangpu pure, ne thanlo lake nelitum Karbi traditional ajarong pusi pudun he, jarong pusi nang kehang pusi pudun he, langme-o ta nang-o lasi. Ne tame ning charong lo lapen chinghon chinghon pik an ilitum traditional dress lo hedi. Kejui lok lo monit ta ilitum pik an. Monit dopik dak hedi, akhelo khelo pen noklok si kevang vang, monit nangkejui arleng hedi. Non nelitum ason lo, itum ta Assam pen pupo bang ta, neli pen kevang atum dopik dak ho. Kejui jui lasi neli. Dak monit ta dolo sok ta hedi. Chingnek chingni lo ya, ning cheparong si kejui hedi. Non bang kedampo puja lo. Lake, kedampo puja lo non bang ke. Kangsam lok lo. Time ko-an ho non? Time bang ke 5:05 lo yo. Kangsam lok lo, neke handglove ta chevanve lapen topi ta chevanve. Topi ta yo, latum atopi traditional atopi latum hedi. Monit dolang yo anta, kejui arleng hedi. Photo chepon krai lo yo, latum ta. Epak along si 100 rupees the tan tan he. Jo, latum ot krai lo yo. Chepon krai lo latum. Arni ke dolang yo anta, lapu nang anta kangsam lok lo. Ta nelitum kejui adim along pen hedi. Dak mate mo pen photo chethai dam ke. Jo, gari, gari. Jo, okorjang ke meme, Sona Sing yo langtha, nang epu bandi, vannoi puke, bandi va do-elo yo. Oh my God, keklar. Kelang me tho ya, don tong kangsam lok ne bang ke. Langsero, langsero, putong chot krai mai nek hing hang lo atum ta he. Jui mepik an lo dak ho, nanglitum ta vang-o, dak nangjui non, dak Simla ho, market athak, malo, i, jui ke jui mepik an views, dak mane theklong lap lo, dak Simla views nang ke hedi ho. Nonton non ba dambom lo, ha, dak yo penap pe dam mi, oh, lahai ho, laso mondir along lo tho, dam mi penap ke. Balloon jo. Wow. Kethe soli ho. Da damang da hap karni the olang yo anta. Sob market angse lo yo, hithi angse lo. Wow. Don atum, non bang ke ladak Simla along apple hedi. Apple athe ador kom o penang na lasi. Ilin along he. 60 rupees an ma. Dak kaprek along nangdam sina. Apple ador kom o nang nak pu lasi non jo kenam ponji pu jala he dak pen. Na phadon atum le ke-ong hem pen atum ta do, lapen jirpo atum ta do jo. Ilin along 50 tho dak ketok ke hedi, oh, 50 ali 60. 60. Green color kan hai. Doggy phela ke-ong jo. Oh, dak ador kom o lo. Hala itum along ke 150 an an mati de ilin. Dak ke 60 rupees, 50 rupees, 80 rupees, 80 rupees anta do. Japanese apple. 60 rupees tho, 1 kilo along hedi. Jo. Don atum kardik so lilo 5 kg, 5 kg. Don atum langtha. Nampon dupset poisa, amena no poisa hedi. A cash ik set si ATM along sako ke olai dam thu. Langtha chinghor pon dupset. Mane Simla along hedi dress mepik pik ti. Don atum jo. Kangsam mati di. Kar-om api angse lo jo. Oh, hala ke arju pon nangji, labang ho. Labang ho. Non atum yo, non price arju bomlo, isi along si 800 tho, ke labang ke 1200 tho yo. Keme soso li dress di, jo. Ne he don atum ne api ot et lo yo. Ne pon et lo yo, isi 1000. Papu pen ajo ke dak kebi bang hedi, an piju color bang, me tho ke. Lapu Simla anat ke sob BJP angse ma support, sob BJP a-flag lo, lake Congress lo yo. Congress pen BJP di bisi kaprek ave bon. Alamat. Don atum langtha yo. Market kuri bom, kuri bom lo hedi jo. Bag nam nangse an full pon set bang athom vet si. Langtha. Latum tata inghor pon nang yon ta. Don atum jo lake non. Ajo view lo langtha. Air klar ji le. Lake tovar lo di ho. Oh, kalang lo. Gari ta jeng toi lo. Tu lake tovar lo yo. Oh, lahai ke. Oh, finally, don atum. Saman ke-ong soli lo, non open pon paklang pon. Jo, lata lo, ako lata lo. Ke-ong kevan jo, a-bag ta, laso bag ta kenam ho, 500. Lapu chen ta do nang na ho, pomu thap ke nong. Oh, lake bag bo ho. Jo, labang hano ya, choi bang ke, ne kevan choi bang ke di. Non open po de ho. Arlo angmi do ja. Ne ke la-an met kevan. Choi pack chevan lo, muffler chevan lo. Kom dam hedi 100 rupees only, anke la sok chevan lo. Tinta pen 100 rupees la choi bang te 1000. Nelipo aphan lo yo, nelipo aphan si kevan pilo la. Dak traditional dress achoi si kevan pilo la, nelipo aphan ke pachingchoi nang pulo anke. Nelipo aphan ke kolo, apa aphan ke? Choi van pipe, la ho. Ke nang ke? Choro lo, kadokave anta pini a-video kelang nangpachethon thor apot, lapen neli ta un-an ke nangliphan nangbor-iponlo dak Shimla market, lapen Shimla views anta me nangpaklangponlo, lapen penap abang ke hadak athak dolang, lapen hedi, pini kedam pen hedi hadak Hanuman Mandir pu, haladak dampo, lapen hadak ke episode 3 along le chetong thana, lapen nanglitum abang ke neli channel like pipe lang tame pinon, lapen subscribe pipe lang tame subscribe non, lapen nangli jirpo jirpi aphan tame ke-share la pa-subscribe-ji aphansi neli ahin pen choningrilo, lapen penap episode 3 along le chetong nang. Good night, bye bye.